Amasa in tuni nikho phat phat pha eimu sava i Pau Pathen thangvahna kan pe nahi. Tuni nikho in Pakai, tuni nikho hin hitabang Pathen mi ngailutna seithei lou mi tampi um ding ahin. Jongle keima lhasam pen, hahlou pen a lang tuni nikho a Jesu ngailutna ho, Jesu kona o ho jathei a hitabang seithei ni phat pha Pakai in eipeh jeh in amin kathangvah uvin ahi. Chuti kah hin tuni hin masapen tah in mihing kiti hi Pathen in mohseh a mi chan vangpha apeh lou ahi. Pathen kona o chang lou hi tulai hi imacha hetthei na neipoi. Hichun Pathen kona o he ho hi mi vangpha ahi ti kilhon in. Tunia kan sei ding hi amasapen tah in keima thusim Pakai in eikona ho hi seilou thei kipon kan sei masat ding ahin. Nikum 23 December in kei jong haircut kasemna hin doctor la kasem chai jin ka in lang kahung le auto a katou le Khomoi lei kaphah hin kakum kon hin gari khat in eiphu in. Hichun lamnoi langa kaleng lhauvin. A gari hi auto hi atheng ana min. Kei jong noi langa hin koma hin kani um in. Auto driver pa le kaloipa chu doctor la apet pet pouvin hichun. Kaga khahdoh le koma kani um in. Kaloinu numei khat toh ama chu akenga athi pot chat chun kei imacha kati pon. Ahin sopi malte in kaila eidohpeh ngot chun kakaldoh uvin. Kavet le mi ho jouse hi ana dimset in vachun. Kavet le mi upa khat hin sakhao khat apu in, abong le noi langa in a alut in abong le gari mun aphah in akap jin. Ken jong hichu koi ham tia kaloinu kadoh le aman jong ahepon. Koima he umpon jongle kei chun vei ni vei thum akile a ka chu kamu in jongle. Ken ima hiponte kati ni chu chun, in langa hon phone kabol le, kamounu Kikim in ihung puijin. Kache in nilhah, 24 nilhah in kei kikhopna contact ding kahi in. Vachun contact kala in, tichun kasei in kahile. Hiti chun ima jong kangaito pon. Hijongle, tuhin hiche thu chu kasei le, loi khat in. Na gari accident sa ho loi hiding ahi, tin asei. Hijongle hiche chu ken jong kahe behseh pon. Ginmon khat vang chu kanei hijongle. Hiche chu hichan chu hitan, ahin imacha kana geldoh pon. Pathen kona in jong kana geldoh pon. Kinopsahna, kiletsahna, ahiloule hoithona in, kapena pana gari accident khat lou, kithupisahna in kana la in, hijongle, kana bolkhel in akilang. Ahin phat hung chen tukum, July tarik 8 in, gam hung boi tan. Gam boi phat in alou theilou keiho umna khu front line hi toh kilhon in nikhat hi Koite a thal joh khat aum in. Hiche chun kei le Pupa Ngamgin kache lhon le asum kapo lhon lou jeh hin hiti chun kahung kile lhon le aneipan gari in po lhon in, New Bul langa akelto lhon in, keini kenga kachon le hilai kaphah khun koi jong kamu pon jongle mi khat in inko in kavet le kanaopa Paokam ahin, agari toh ana kinga in. Ken jong kache in, agari bang khu thi khu katuh in, kakihou lhon le, kakihou lhon chu ima helouvin, aumdan chu cha chu auto khat hung lhai ja in ta lhon dan ahi. Achu ken Ka nung lhu khu lei tul ta, tul a hi ka tu khu ka ta khu. Hita chu, thi den dan ka hin. Hichun ken jong ma helou, mi hon in del lut sau sau vin. Hichun, hiva chun, ka naopa Paokam chun athi ahitai tin. Mi hon athi a koi ahitan. Ahinla, sopinu khat in, tui, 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 tin hi tui chu in chap vai le va chu hung hing dan ka hin. Ken jong ima he talou. Dahtol a in po u. Ahin, ajing in, Dahtol a ka umna chun ka hung khang in. Ka vet le Dahtol a ana um ka hin. Hiva chun, ka kingaito in iti ka him, ti chu keima kei kikhol in ahile. Gari a hita chu ana um a, ana thi mil dan ka hin. Hiva chu ipi ti ham tile, CT scan la va chu ka lho hi, ahi thi um ahi. Hiche thi pa chu, vangphatna lona chu, lho dal pa akeh lou jeh a chu, lho ba thi ho jeh a chu, Pathen in eiven ahi. Hichu doctor ten hapta khat jouva hiche thi hi akan lou ahile, operation bol e tiuvin. Ahinla, Pathen lungset in he jousen in dal lou uvin. Ka houbung hon jong, Songja houbung hon jong, numei Emi hon jong, phatah tah in in dal lou uvin, taona eimang uvin. Abana, jet le vei a, sopi hon jong, in dal lou uvin. Abana, Upa le Jethangte pa cha, nu cha ho, pa cha hon jong, in dal lou uvin, taona eiman pi uvin. Neo Lamka apute ho ahiuvin, in dal lou jousen, taona einei pi uvin. Hichun, ka lho bua thi ho chu, doctor ten eidalha uvin. Aphat lou ahile CT, atin. Hia chu hapta khat in langa ipui kit uvin apha tai ti hile. Keiho in ka lhun in athi pen ka peng kit tan. Khu ka lou pa chu ipu kit uvin. Hia chun CT scan in la kit uva ahile. Ka thi chu ana hoi diuvin. Hichun Japan sa chu neo khat hung hel diuvin. Ama kin khu khen ai pon. Hi ka seinom pen tah chu, hiche chungchang a ka kisukha nan a jing a thai a eidal lou ho. Ka he jou tapon hiche jouse chunga tunin amaho chunga kipa thu kahin phong in. Ajeh chu kei hi hiti maimai a um dinga kigingcha lou kahi. Ahivanga kahung dam in a ipu lou chun jen kit in kajen kit in. Doctor ten lou ajat jat eipe uvin. Hichun lou bua dinga eipe in. Doctor kakijen phat nung chun, kahung phat dom phat chun kei jong, kache in. Ka accident mun a chun taona kagam ngan. Pakai, iti lom lom kahi jeh a hibanga hi, vini tah hi accident a, lou bua, thilha a him kahi tam, kati le. Pakai in eihoupina chun kisem phat in, muntina Pathen thusei in van, kiti khat khu kahe in. Abana, hiche vana tangkha pa hi, number 4 ne, ju, khamna thei bol mi hin ama hi Pathen thu hin lang taona manpin ti chan chu kaja in, hichun kei jong, o, Pathen in eikoi ahitai ti chu kakigel doh in. Hichu kei jong hiche dong hin, tua pansa hin, kana kiletsahna, hoithona, Pathen kana houna ho, ahilouleh, insung kasemtup louna ho ahilouleh, EPF a kapan a, contact kala, ahi dan dan a kana kithupisah ho jouse hi, tuna hi Pathen in eikoi ahitai, ti hi kakigel doh in chun. Tua pat a kei jong Pathen thu, Pathen in phatah a kadel ahitai ti pa hi keima kagel doh in. Hichun mihon vang chu, hiva khun che tahih in, nathi ding ahi, avei thum naphat le tin. Pathen in eikouna ahi phat chu kei jong kajah nom lou ahitai. Sei tahih uvin. Pathen in eikouna ahitai, kei kakhet tai. Hichu kei jong, iti chi, thi chan dinga Pathen a pang ding ahi, Pathen in eikouna ahitai, ti kakigel doh in chun. Thi taponge, tuin Pathen in eikouna ahi ti tah a kachan phat le Pathen in, ama toh kihou thei ding phat eipe joh ding ahi ti kasei in. Hichun, tamkhat kahung dam dom phat chun, eisukha pa chu, kache le na, kaga che le ana um tapon. Ahin phone kabol le, api anu toh hin ana potdoh in. Nachapa chu, Gogo chu, jing le nan pui ding kin, Pathen thu a kahil ding, taona kanei peh ding ahi. Dammo jong leng kati in, hichun aman anun pui jin kin jong, in a an pui jin. Ahile Gou nang pi hi, se le pale lekha jong, Shillong a graduate cha ja ipi ta hitabang si ahi. Number 4 ni a, judo na sana tabang a um a, nami sukha la nong het lou va tin ka um nai ta am, tin question kabol ama nong. Hepa kahe tapoi. Kei vang phana jong ahi e. Jan hi chun kei jong hiche kani a hon nau 100 man chu kang kikah min. Ale gari a keldoh chun kalung ngol in. Mi khat jong hung kel in kang lhai le adang in khu khen nan. Hiche Centenary kisuhna welcome kaphah pansa khu kakhotna ipi kabol um khe tapoi. Hia chu kang lhai jing a nang kasukha ni. Hepa nang nasukha lou jong leng, nang ani sukha lou hi jong leng, kei chu lamnung a kile ha ding kathi thotho re ti. Nen am Gou chi chu. New Bazar la khu bus parking a khu kum thum hotel kabol ahin. Kaloi ho khun number 4 nangho loi tabang number 4 ni ho khu. In nang lutsah lou. Adal mang ta, hoi, hoi, ta uicha hoi a hoi jeng. Ahivang kin kamo pansa chu kum thum sunga chu number 4 ni ho jong. Cha phatah a kasunpi, kadonsah. Pathen thu a kahil ji. Hia chu tuna nang Pathen thu a kahil nahi. Hia chu ipi nati ham, nangaidam kathusei iti ham, katin. Hoitah in kadong in ama nung. Adih e hepa, kangah nom mama jing hen em vang a, iti ding ham, katin. Nangah lou vale nan khobi ding ahi, katin. Hichun phatah in kahil in, ajona Pathen koma taona phatah in kamanpi in. Hichun amang kipah behseh in, akap liu jing ahi. Jesu mana thilpha bol kiti chu min apona phat le kap ding mong ahi. Apona jeh a kap men, ahin kho kisin phat ama khon amai tan. Hichun kin chan ga chu kaboipi a, achi ahin tun jong, Gou tun na chi jong na chun, counseling na mong le, counseling na pan mong le, ken nabolpi ding mi naholpi nge katin. Hichun ama chin, ahivang tuchan gin ma khen ahipon. Hichun tun jong, hiche a pansan kin jong, Pathen ama chu kachai tai, Pathen thu phatah in kahin kataopi tai. Keima pa kikon nailou hin, hichun, ken jong kangaidan ahi. Kakilhsan ho, kakithupisan ho chu, tua hi kei jong athah beh a um, pan kalah ding ahi ti chu kagel ahitan. Ahile hiva hin, hiche masang, hiche kasei masang themkhat kanunglut kit lang kasei nan khat a kahei jeh chun. Kahung damdoh, ani thum, ani lang a jou chun, ni thum ham ni li ham jou chun, jan khat hi, kamang hai katah ham. Abon le katah kaisa, abon le kamang kaisa. Hiche pipe long, uku le na lentah khat hi, van langa kilhung to khat kamun. Hiva chun, kavetna le, Meitei te atimset in akithot, akijot lut uvin. Abana kimu talou. Ahile hiche hitari ham kati le, kakihei kit le, langkhat na chun, khat um kit in, uku lentah khat chu, hiva chun kavet na hile. Eiho hi ikijot kit uvin. Kavet na le dimset um kit in ala. Hoilang um ham kihe kit talou chu, akijot lut ho chu. Ahin uku panga chu mi ho kavet na le. Phat khat chu ana um uvin ahi. Hiche chu kahung kha a chu kakingaito. Tahsa sei dinga chu Meitei le toh ikido ahi jeh a chu kei chun ikinah u kibang ding ham katin ahivang. Lhagao hinkho kahin tekah phat le eiho jong chu Pathen eiho vanga eiho jong ikingaito ngai kasa ahi. Meitei ho chu le akijot u chu amang ahi tauve. Eiho jong amaho chu bep chu ikijot u imang kit uve. Ahin apam a mi phat phat tu vang chu akijot lut tapoi. Kagel dan a hiche vang hi kahisap le Meitei jong eiho jong asoh talou tampi um ding dan in kangaito. Hiva amaho chu phat phat chu asoh cha ding kagingchan ahi. Keima gel dan a hiding a chu kagingchan. Mi jousen jong gingcha mai thei ahi uvin. Hiche ka ngaito le, Churachandpur sung didi ka vet tu le tu hin, o, ka ngaito le, o, pot ana um mai tan ahi. Gal le tol hi banga mai vanga khamna thei bol a, ju le sa neh a, ahilou le number 4 neh a, ahilou le news hi vet nai le, Aizawl a pat in ju hijat nang kipui, hita kipui, ti. I business u le i thilbol jouse u hi adih lou ka mai tan ahi, ka gel dan ahi. Hia chu hiche UCO a mi um ho le, amaho chu ka vet na le, tampi dammo na che ding. Hiva tho chu lhendoh um ding kan kaisah min ahi. Hiche jong hi kigel phat nai tan ahi. Hia chu Churachandpur sunga mi ho chu ka vet na tun jong khamna thei jo neh jong dimset. Mi ji mi cha kival jong dimset ahilou le thutah um talou. Pathen thu sei jong le kijui jou talou. Hiche ka vet na le kei jin tu chung ka thilmu dan hi lamdang ka sa tan. Hia chu tu hi nasatah a kihou lou vai le phat vai kiti tan ahi. I gal u jong hi Pathen in kei umsah ahi ati chu. Na chonset nu le na thilbol hut dih lou jeh a ka maicham jong na suboh tauve. Na gam ka peh u jong, na gam ka peh u jong aboh gam tai, ati chu. Pathen in hitobang a kamchang eipeh u ahitan ahi tun. Hijongle hivang a kisem thah jou tapouvin, ipi tam chu kisei pon jongle phat hi um nalai in ahi. Hia chu tu hin phat hi vet nai le, eiho dinga tu le tua kisem thah lou vai le, boi jong hi vet nai le, Bible a vet nai le, mun phat khat le ling kihot ding, kelha ding, ahilou le utupa cha kidou ding, ajat jat thilse tampi um ding ti tua vet na vangam thu hi, tu hi eiho dinga aphat nai tan ahi, kisem thah aphat nai tan ahi. Hia chu tua vet nai le, Pathen in mi akou ho hi koimacha damsel a kou lou ahi. Natna khat ham, ahilou le iti ham khat a hi hahsa tah a Pathen mi akou ahi. Hia chu Pathen hiche va eikou, kei tobang a eikou sanga chu damsel a pat na Pathen kasan hi thupi kasan ahi. Hia chu tulai tah hi i kisem phat lou le phat nunung deh tai ti hi tusun phat na kasei ahi. Hia chu Bible a sei jouse dih jou kei ta. Pathen thu jong amin a sei a jui jong kim talou. Pathen thu dih tah hi asei mai mai hilou, action hi ngai tan ahi tulai. Hia chu loi khat in asei ngen chang a sei jin, ahivang atoh hin ajui jou tapon. Adih tah vang chu Jesu jong chu Juda ten jong atahsan lou chu, amu nom lou jongle, atop topna, athilbol jouse hi hotna boi avanga atopna chu natna um a, cross a khat beh uva, cross a khat beh uva chu thil jouse achai soh kei tan ahi. Eihon jong cha chu Pathen mi hinge tile tua hi, i thusei u hi. Chaga jong lungset ding, meithal lungset ding, ahilou le khut neilou, mitcho elbai jong lungset ding. Ahithei le mi cha genthei jong chu ahithei le kivah ding ahi. Hichu Christian tahsan chaten itoh diu ahi. Ahivang eihon chu chu ibol u tapouvin. Pathen in amin mai hou tauvin. Job jong hi veuvin. Job jong hi veuvin. Damsel a Pathen in akou lou ahi. Natna atahsa chunga phah a, phah a ban bel keh a kikhohna. Ahivanga ajinu in, na Pathen samse tan, ti jen ga sei aman, nomlou, kathi chan geiya Pathen eikouna hi, kathi chan geiya pang ding kiti a pang ahi. Hia chu athi chan geiya pana Job jong Pathen lungset achang ahi. Hiche ho jong, damsel a hi Pathen eikouna ho hi, ikinep lou diu ahi. Genthei tah a Pathen eibolna ho hi, Pathen kouna ho ijah diu ahi. Hiche tuna tusun pat na Christian hinkho a dinga themcha kasei nom ahi. Hia chu Bible chang khat hi kasim nom in, ven, Ezekiel bung 18 chang 4 na hi veu te. Ven, hinkho jouse hi keija ahin, mipa hinkho hihen lang, achapa hinkho hi, Hihen, hijongle keiya ahi, ahi cheh e. Ahinkho a chonset bolpa vang chu thi tei ding ahi. Pathen in i Bible sim a chan cha Pathen bupi hen lang. Bible jong seidoh tan ahi, Ezekiel in asei tan ahi. Pathen lungdei lam lou lam bol kha vang chu thi tei tei ding ahi, ati. Hia chu, hiche va hetna dinga jong hin, Jehoshaphat in Israel te pu ahin, ahivangin athilbol u abana, assassin jong apu in, thilpha ana bol hijongle, hiva hin Jeroboam kitipa hin Israel te lenga pan ahi, thilphalou ngan chang abol ahitan ahi. Jehoshaphat le Asa thilbol hi adeilou jeh a hi Israel te hi suhgenthei na bol dinga hi ana bol pan ahi. Pathen in ipi sei em? Nang hi Israel te longpui joulou, Ahab mi le Pathen dom mama bolpa chu ahi. Ahab lengpa, Ahab hi, Ahab chonna nala in. Hichun Israel te adihna pui tapoi tahi, ata hia chu Pathen nunga nan sukha a, hiche Jeroboam jong hin agilhungna a, suhdam thil a um ta, abana atop topna, ahol hung doh a, Jeroboam chu thi tan ahi. Ale hichepa chu sohcha rei ipi ti ham ti pa gel ngaito ngai ahi. Tuni hin kasopite ho, hoitah in ngai u hitin, gel u hitin. Pathen deilou lam bolpa hi hinna hinna lam ti pa kingaito ngai ahi. Hiva hin thil jouse kija hi, chapa, ahilou le nu, cha ima jouse hinkho kija hi Pathen eipeh u. Abana Jeroboam sei ngailou jeh a ahinkho achan lou pa hi. Hiche tuna tusun pan hoitah in ngaito u hitin. Nang jong kei jong Pathen lung ito lou vale ithi teitei diu ahi ti pa hi tusun pan kingaito u hitin. Kei jong Pathen in eikouna hi, hichun kalhohbu chun, alhohdal pa chu ani keh hen lang kalhohbu sunga chun thi um hen lang le kathi ding, ahivanga kasochat lou ding ahi. Pathen hichun nom louva tuna hi eikouna hi kakipah lheh jenge, Pathen kathangvah ahi. Hia chuti bang Pathen eikouna ho sang theilou, ja theilou, Churachandpur hin adimset nalai ve. Ju le sa ni a nopna kitol a, mi ji mi cha val a kidim tan ahi. Pa le pa jong um tan ahi. Hichun sei jong kingai thei talou, Pathen thu jong hi min asei phat le kidem gam ta. Hichan geiya hinkho kiti pa hi kei vang chu danger kasa tan ahi. Hichun Bible mun khat a khun kou tampi ding lhendol lhomcha ding ti pa chu tusun phat na, hiche kathilmu ho jouse lah a chu lhendol lhomcha chu ijao ahi. Kou tampi lah a chu eiho jong ijao tauve. Meitei te jong jao tauve, hiva chun. Ukhuva dol lou sese, phat khat chu Pathen dei lam isukha tauve ti se kei jong kagel dan ahi. Ahivangin, hichat chu hin kati pon ahivangin, mi tampi gel dan vang chu hiche chu min alah tan ahi. Ginchat jong um ahi. Hitabang chu hichun tusun phat in, Pathen in ichan geiya hi eilusen uvam, ichan geiya ikhohsah uvam ti pa tusun phat na ikingaito diuvin dei um kasan ahi. Tun jong gal le tol jong inei uvin ahi, adih tah sen. Hichun gal le tol jong inei uvin. Hiche gal le tol jong hi se le pha le, Meitei te jong akonna ho lai kon ham Pathen sem ahi. Hijongle, ikonnau thakhat na hin jongle, ivet nai le, iham u achom chom a ni chi pa ivet nai le, Babel insong a hi hung khi ding dan ahi. Khuti louva chu adang a chu thakhat ipi nau thakhat ding hijongle, amaho hin milim ho ahi jeh uvin, eiho Christian te hi suhchim ding igot uvin hijongle, Pathen in tuna itaonau asan jeh hin, tuchan gei hin idam uvin ahi. Hichun Pathen in eihol lou, eingailu lou hile, eibek lou hile tuna hi Meitei ten nini a kachai ding nahiuve ati ahi. Hijongle Pathen itaonau asan jeh hin amaho chat thei pon. Hichun Mose chun Israel ten abol a chu ajat jat abol ahi. Gul jong chu dop sang ahi. Hia chun tunin jong hin, i Christian hinkho uva hi, ka gingcha poi, min Pathen thusei pa ka gingcha poi, i gingcha poi ti hi seilou ding ahi. Eima toh kikah hi, Jesu toh kikah hi, eiman gel a. Mi thusei chu dihtah, dihtah Pathen thusei hi ngai ding ahi. Hiche vang hi, dih poi tia pensah vang hi Pathen lunghanna i suhkhah diu danger kasa ahi. Hichun hiche Pathen thusei a um ho hi, i mo dem lou ding, tusun phat a kasei nom in. Hichun tusun phat hoitah in kingaito utin. Tu hi lah phat, tu hi huhhing phat ti pa chu tu hi ahi tan ahi. Hichun tusun phat a tampi kasei nom jongle, Jesu Christa mi ngailutna hi i het diuvin a last pen kasei nom in ahi. Nangin jong na chapa, na chanu na ngailut. Ken jong ka chapa, ka chanu ngailut. Hijongle Pathen hi eiho dinga, leiset chunga hi, Pathen eisempeh ho hi inu ipa u ahi. Hia chu inu, henu hepa kiti hi. Van chunga chu ipa khu hepa kiti hi. Hichu aman eipeh jouse u hi eihon ijui diu angai sa. Thil jouse Jesu kiti hi hung kipai, hung kipai, hung vel, hung vel ama hi. Ama min hi tampi kisei na Jesu hi, eiho ni u. Hia chu tun jong rokten tampi um jongle, eiho hi Jesu bou ahin. Hiche Jesu eiho jeh uva hi, eiho pau hi, eijong itile. Kasuhchat thei dem ti pa hi. Pathen thu a hi, mi mo dem dem lou ding, mi adih tah pa chu, mi se ho ngai a. Jesu hi eiho ai thakhat ahi a chu, eiho pau lungtu li pa hi tusun phat a kasei doh nom ahi. Pathen in ichan cheh uva din phatthei boh peh tauhen. Hichan chu kahin sei nom in tin, seikhel seivam kingai thei mo tin, tusun phat a phatchomcha kin kahin sei nom chu hichan chu tante. Kakipah e.